الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай программе хьоахадергда мехкахоша хьадайтад цхьацца хаттараш. Цу хаттарашта жоп дала вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркат долда хьа сагӀар. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. ИбрахӀим, аз ма аьлар, мехкахоша хьадайтад дукха хаттараш да, хӀаьта вай низ ма кхоачча хьоахаде хьожаргда вай. Хьалхара хаттар дар, бусалба дингахьа кхыбалар, эцар мел харца да аьнна хьоахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва Ӏалайкум салам. Бусалба дино Дала лораде аьнна амар даь, Дала пайхамарга ца дувцаш, Дала лораде аьнна тӀаийца пхи хӀама да. Уж пхи хӀама фу хӀама да аьлча, уж пхи хӀама тоаденна хуле, сага вахар тоаденна хул. Цу пхи хӀамах цхьа хӀама сага талха хуле, вахар талха хул. Царех цу пхи хӀамах цхьа хӀама да сага рузкъа. Из рузкъа харцача хӀаман тӀехьа, Даьла раьза воацача наькъа тӀехьа, бусалба нах шоайла юкъе леладе мегаргдац, бусалба саго ший рузкъа, шийна Дала денна долаш дола рузкъа Даьла раьза воацача наькъа тӀа дӀадахийта мегаргдац. Цу хьакъехьа Дала Къуръан тӀа, Къуръан аяташ доссадаьд, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамарагара цу хьакъехьа дукха хьадисаш даьхкад. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: «ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما». Шоай рузкъаш харцон тӀехьа, Даьла раьза воацача наькъа тӀехьа шоай рузкъаш вӀаши ма даа, йоах Дала. «إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم», шо раьза долаш вӀаши оаш еш йолаш йола базар оаш еце. Дала базар хьанал яьй, хӀана аьлча, адама халонца ергйоацаш, адама эшаш хӀама я базар. Цудухьа Дала йоах, базар из ца хуле, базар из ца хуле, йоах Дала, вешта харцон тӀехьа шоай вӀаши рузкъаш ма даа. Шоай дегӀамаш ма доаде, йоах Дала. Даьла шоаца къахетаме хиннав шоана, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа. Цудухьа из харцон тӀехьа рузкъа даарах, вӀаши бусалба наха харцон тӀехьа рузкъа даарах цхьа бахьан да из вӀаши кхы ахча телар, йоалла ахча телар, йоал аьлча тахан дукхагӀа кредит аьнна гӀордаьнна да из дош, тӀаккха йоал аьлча сага из, са вай мехка из доацаш санна хет йоал аьлча. А кредит аьлча массавола саг цецваьле бӀарахьежаш хул, хӀана аьлча йоал процента ахча далар да из, тӀаккха из вай яхача тайпара из кредит йоалла ахча эцар да-кх из. Из санна из Дала хьарам даь долаш дола хӀама да, иштта вай яхача тайпара кхы ахча телар, из Дала хьарам даь да. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамар дунен чу ше дӀаводача хана, пайхамара цхьа мара хьажол даь дац, из тӀеххьара хьажол пайхамара деча хана наха хутӀбат дийшай пайхамара. Цига пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن دماءكم وأموالكم حرام عليكم». Шун цӀийнаши, шун рузкъаши вӀаши хьарам да шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ВӀаши шоай цӀийнашта, рузкъашта тӀа ма кховда, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из харцон тӀехьа наьха рузкъан тӀакховдар да из кхы балар, тӀаккха къаьстта, хӀанз из рузкъан тӀакховдар хьарам да аьнна доацаш, къаьстта цу кхыбаларгахьа, къаьстта пайхамарагара къамаьл денад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لعن الله الراشي والمرتشي». Дала наӀалт аьннад хьона, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы дӀабенначун, дӀаийцачун, юкъе лаьттачун, цу хӀаман тӀехьа гӀо мел даьр, из дӀабеннари дӀаийцари санна ва. Из харцон тӀехьа вӀаши рузкъа даар да. Доккхал долаш долча къинойх кхы да, кхы да из, кхы дӀабалар да, кхы дӀаэцар да. Цудухьа из чӀоагӀа хьарам да, харцахьа да. ТӀаккха эрсий меттала аьлча взятка оал-кх цунах. Цу тайпара уж хӀамаш леладе мегаргья, мегаргдац бусалба наха. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, тӀаккха вай бусалба шарӀаца хетташ, хӀана, масала, пенси доаккхача хана, цхьавола саг из пенси доагӀаш хул, ца доагӀаш хул, аз пенси даккха мегаргдий, е, масала, из ахча дӀаденна, из хьадукха дайта, аз сов даккхийта мегаргдий аьнна, цу хьакъехьа фу дар. Эггара хьалха из кхыбалар, вай тхьовра аьннача тайпара, хьарам да ма аьларий вай из кхыбалар. Цхьабакъда шариӀато кхыбала мегаш юкъера моттиг яьккхай. Юкъера моттиг малагӀа я аьлча, яьккха, хӀана аьлча, халонца сага, гӀазкхий эрсий меттала аьлча, безвыходная ситуация оал-кх цунах. Саг ваха-вала моттиг йоацача хана, сага бокъонца нагахьа санна шийна из пенси цунна доагӀа-доагӀаш, цунна из хьа ца луш, из кхы дӀа ца балча, цхьабакъда масса долаш дола хӀама, масса йолча оагӀорахьа хьажа хила веза из саг. Шийна из пенси доагӀаш вола саг вий, из кхы ца луш, кхы ца луш, из хьадаккха масса аьттув бий, масса бола аьттув хьажа веза, из масса болаш бола аьттув лелабе беза цо, из шийна хьадаккха аьнна. Нагахьа санна цун дега цун котдоале, де кхы ца баллачара хьалдолаш дац цунна аьнна, цун нагахьа санна дег уйла котйоале, цу хьале хьа дӀабалар цун хьанал да из, кхы дӀаэцар, дӀаэцачун дӀаэцар хьарам да из. ХӀана аьлча Дала цунна могадаьд, из хӀана могадаьд аьлча, хӀана аьлча кхы цун ваха вала моттиг йоаца-м дар. Цу из юкъера ваьккхав бусалба дино, шариӀато. ТӀаккха шоллагӀвар нагахьа санна доагӀаш яхьий пенси кӀезига даь ба. Масала, цун стаж я цун, цхьабакъда ший стаж йолаш кхы цхьацца цун цу тӀа ахча лерча ду, масала, цига багӀаш болаш нах. Ахча хьа ца кхоачийташ. Цу хьале хьа шийна доагӀаш дола хӀама хьадаккха ӀотӀатохийта цу пенсена кхы а бала мегаргба цунна. Нагахьа санна вай тхьовра яхача тайпара масса йолаш йола оагӀув цо лелаяь, из хьажа, цо къахьийгачул тӀехьагӀа. Нагахьа санна из кхы ца баллача цунна из ӀотӀатохаш деце, нагахьа санна из кхы ца баллача цунна из пенси хьалуш деце, цу хьале хьа кхы дӀабалар цунна мегаргда, дӀаэцар вокхо дӀаэцачун хьарам да, из тхьовра яхача тайпара къа хул цунна, доккха къа да дӀаэцачун. ТӀаккха цхьабакъда ца доагӀаш яхьий, валла кхы ца лой, ца доагӀаш дола пенси цунна лой. ТӀаккха хьарам да из, хӀана аьлча наьха хьакъах цхьа хьакъ да цо хьаэцаш дар. ХӀана аьлча шийна ца доагӀаш кхы, валла кхы а ца луш, шийна ца доагӀаш пенси даккха мегаргдац, инвалидность даккха мегаргдац. ТӀаккха вай тхьовра яхача тайпара шийна ца доагӀаш дола, ший баьб боацаш бола белхан тӀа цунна совгӀата ӀотӀатохаш из дале, валла кхы а ца луш, совгӀата цунна из ахча ӀотӀатохе, из ӀотӀатохийтар, из хьаийтар хьарам да цунна. Цхьабакъда кхы а дӀа а бенна, шийна ца доагӀаш дола пенси даккхар, шийна ца доагӀаш дола инвалидность даккхар, цу кхы а бенна, цо нагахьа санна шийна ца доагӀаш дола, болаш бола стаж ӀотӀатохийтар, шийна дукхагӀа ахча доагӀаргдолаш дола моттиг, пенси цо хьадар, из кхы а чӀоагӀа къа долаш да. ХӀана аьлча шийна ца доагӀаш дола хӀама даккхар совгӀа, кхы а лу цо. ТӀаккха из вай тхьовра яхача тайпара дӀабенначун, дӀаийцачун, юкъе лаьттачун а Дала наӀалт аьнна долаш долча белхашта юкъера болх ба из. Даьла раьза хилва. ТӀаккха хӀанз, ИбрахӀим, цу кхаъанца хоттаденна цхьаькха хӀама да-кх, ипотечный кредит оал цох эрсий меттала аьлча. Цхьа вувцаш саго эца мегаргда, йиш йолаш ипотека ма яц яхаш, цхьацца кодо гӀерташ моттиг лелаю. ХӀанз из ипотечный кредит хьаийца, цох хӀама эца е бохам эца йиш йолаш дий? Тахан из йоалла хӀанз аз кхетадечох, из сона дийцачох, из ипотечный кредитовани яхаш дола хӀама фуд аьлча, Ӏа цхьа дакъа лу, Ӏаьдало лу цхьа дакъа. Лу. Ӏаьдало цхьа дакъа лу. ВаллахӀи, Ӏа цига цхьа кепиг ца лой, Ӏаьдало из хьаийца долаш дола из кредит, процент погасить деш. Цу тӀа процент ӀотӀатеха, Ӏаьдало из хьона погасить деш из дале а, хьарам да из. ХӀана аьлча, хӀана из хьарам аьлча, хӀана аьлча харцон тӀа, Даьла раьза воацача наькъа тӀа гӀо-новкъостал дар да из. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». ВӀаший гӀо-новкъостал делаш, йоах Дала, Даьла раьза хургболаш долаш долча хӀаман тӀа. Даьла раьза воацаш долаш долча хӀаман тӀа вӀаший гӀо-новкъостал ма де, зуламан тӀа вӀаший новкъостал ма де, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа мел из деррига Ӏаьдало хьона хьалхара из процент токхаш яле а хьарам да из, Ӏа токхаш дале а хьарам да из. ТӀаккха тахан вай тхьовра аьлар-кх из, хьоахайра-кх вай из йоалла аьнна. Йоалла аьлар-кх вай, да, процента ахча далар, эцар, дӀадалар, хьаэцар, массанена а пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла наӀалт кхайкадаьд. Цунах эггара кӀезигагӀа долаш дола дакъа ший нана маьре йоалаяр санна да аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из миссел чӀоагӀа доккха да из. Имам Абу Хьанифата, Дала къахетам болба цунах, из миссел Дала кхерам бенна долаш дола, иман диллача наха, из миссел Дала кхерам бенна долаш дола Къуръан аят, цу йоаллагахьа миссел Дала кхерам бенна иман диллача наха, кераста наха Дала кхайкаяь жожагӀате кхайкаяь аьннад, уж кхы уж ийдача наха имам Абу Хьанифата, Дала къахетам болба цунах. Цудухьа из миссел чӀоагӀа доккха къа да из. Дала Къуръан тӀа: «وأحل الله البيع وحرم الربا». Дала базар хьанал яь, йоах Дала, йоал хьарам яьй. ТӀаккха цу пайхамара заман чухь из йоал мишта лелаеш хиннай аьлча, сов чӀоагӀа из йоал яьржа, сов чӀоагӀа из йоал яьржа, базар морг я-кх йоал аьнна оалаш хиннад цар. Из миссел чӀоагӀа хьанал еш. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа фу йоах: «ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا». Цар алар бахьан долаш да-кх из, къематдийнахьа царна хургдолаш дола Ӏазап. «إنما البيع مثل الربا». Из базар санна хьанал я йоал аьнна оалар цар, йоах Дала. ТӀаккха Дала цар дош дохадеш, цар дош кагдеш йоах Дала: «وأحل الله البيع وحرم الربا». Дала базар хьанал яьй, Дала йоал хьарам яьй. Цудухьа из доккхагӀа долаш долча къинойх къа да, нах цу хӀамах лорабала беза. Цудухьа из кредит тахан укх паччахьалкхе, укх Россе паччахьалкхе кӀал мел латта дукха мел долаш дола кредиташ дерригаш хьарам да. ХӀана аьлча цу сага къа а хургда, цу хӀаман тӀера саго сагӀийна хӀама долча Дала цунгара из къоабалдергдац, цу хӀаман тӀера хӀама хьаийца сага гӀишло е а, гӀишло эца мегаргьяц. Раьза хилва, баркал, Дала лорадолда вай. Амин. Харц долча рузкъах. ИбрахӀим, вай хӀанз вай юххьанца дийцар йола ахча далар, эцар ма дарий, тӀаккха мехкахоша хьадайтар цхьацца тайп-тайпара хаттараш да, царех цаӀ да-кх, кхыволча сага наӀалт кхайкадар дингахьа мел харца да аьнна. Из белгалде яхаш ма. Бусалба дино наӀалт иштта, масала, да, общий оал-кх цунах, массанена доагӀаш наӀалт кхайкаде мегаргда аьннад Ӏаламнаха. Из малагӀа да аьлча, масала, Даьла наӀалт хилда зуламхошта аьнна алар. Масала, Даьла наӀалт хилда хӀама лечкъача наха, цхьа белгалваьккха саг воацаш. Цхьабакъда цхьа белгалваьккха саг хилча мегаргдац яхаш Ӏаламнах ба, цхьа белгалваьккха саг хилча мегаргда яхаш Ӏаламнах ба. Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да из. ХӀана аьлча цунгахьа иштта пайхамарагара шуга хьадисаш даьхкад из, бусалба саг наӀалт оалаш хургвац, бусалба саг наӀалт кхайкадеш хургвац, аьнна пайхамарагара хьадисаш даьхкад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа бусалба саг цу хӀамах нагахьа санна цо из ца кхайкадича, масса болаш болча Ӏаламнаха яхар хьакхоачаш ма хулий цунна. Цудухьа ца алар, ца кхайкадар, толашагӀдар, дикагӀдар из да. ТӀаккха бусалба саг наӀалт кхайкадеш хургвац ма аьннадий Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха сага цӀи а яьккха, белгала цӀи а яьккха, сага Даьла наӀалт хилда хьона аьнна, Ӏа саг аьнначул тӀехьагӀа, Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва хьо, Даьла къахетам ма кхоачалба хьона яха маӀан ма дий цун. Цудухьа бусалба саг наӀалт кхайкадеш ца хилча бакъахьа хул. Къаьстта дас-нанас дезала сурдам баккхар, из а цу наӀалт кхайкадара чудоагӀаш дий, ИбрахӀим? Хьал дас-нанас диканца дуӀа дича дезалхочун Дала жоп лу, цо сардам баьккхача Дала жоп лу. Цудухьа къаьстта даи-нанеи шоай дезала сардамаш ца а доахаш, Дала нийса долда шо ала. Дала тоадолда шо аьле ала, хӀана аьлча цар деча дуӀайна Дала жоп ма лой, цудухьа цар баьккхача сардама Дала жоп лу. ХӀана аьлча Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхо дуӀа да шоана, цу дуӀа дечул тӀехьагӀа цу кхаь сага дуӀа Дала юха ца тохаш, кхо дуӀа да аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Царех цаӀ малагӀа да? Дас-нанас ший дезалхочун даь дуӀа да аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа диканца цар дуӀа дича Дала жоп лу, вонца цу дезала тӀехьа цар дуӀа дича, Дала цунна жоп лу. Цудухьа даи-нанеи къаьстта дезала сардамаш дахара тӀехьа къаьстта лорадала деза. Раьза хилва, баркал. ИбрахӀим, тӀаккха цхьаькха хаттар да-кх, ашаршка духар. Цхьавола саго хий оал-кх, Ӏаламнаха юкъе башха хаттар да из аьнна, из ашар ладувгӀа йиш яц аьнна. ХӀанз цун юха моттиг белгалъе вайна. Дингахьа малагӀа моттиг я цун? Иман диллача наха уж мо долаш дола хаттараш вӀалла сенна хетта ховш вац со, аьлла. ХӀана вац аьлча, хӀана аьлча иман диллача наха Дала доссадаь сий долаш дола Къуръан да. Из Къуръан ладийгӀача иман диллача наха боккха маьл хул цунах. Тахан ашараш ладийгӀадар аьнна, ашараш цо ладийгӀадар аьнна, цунах маьл боалаш хӀама дац из. Маьл боалаш хӀама дац, къа доалаш дола хӀама мара. ТӀаккха цунах тахан цунгахьа чӀоагӀа цу ашарашка, цу музыкальни инструментах чӀоагӀа шога Элчангара хьадисаш даьхкад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа тахан цу ашарашка ладувгӀа мегаргдац бусалба наха. Царга ладувгӀар хьарам да, царга ладувгӀар харцахьа да, уж мегаш хӀамаш да, хӀама дац. Къаьстта тахан дӀа хьалха дӀабахача Ӏаламнаха ер аьннади, вож аьннади аьнна къамаьл дувц, цар йийца йолаш йола ашараш, тахан йолаш йола ашараш, уж сигале лаьтта масал къоастам ба царна юкъе, хӀаа. Тахан музыкальни инструменташ шийца йолаш, тахан Даьла раьза воацача наькъа тӀа дегӀамаш бӀаргагуш кхалнах, маӀа нах кхалнахи вӀашагӀ а увш, цу тайпара из хӀама леладар хӀаьта-вета харцахьа да, хьарам да. Тахан заман тӀа хинна йолаш йола ашараш, цу хана цу хьалха дӀабахача Ӏаламнаха йийца йолаш йола ашараш, уж сигале лаьтта масал разница йолаш да. Цудухьа тахан ашарашка ладувгӀар хьарам да, меггани мегаргдолаш хӀама дац из. ТӀаккха тахан сен гӀерт уж, сел Ӏаламнахага хаьтта а хаьтта, сел чӀоагӀа уж шоашта хьанал е хӀана гӀерт нах, хӀаа. ХӀана аьлча Дала доссадаь долаш дола, сий долаш дола Къуръан, дуккха пайхамарагара хьахеза Даьла хьоахавараш ма дий, сага дунен чухь маьл хулаш, сага боккха йоал, йоккха йоал хулаш, дуккха Элчанга хьахеза Даьла хьоахавараш ма дий, сий долаш дола Къуръан ма дий. Къуръан тӀера аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа алап цо Ӏодийшача, алиф аьнна цо аьлча, 10 маьл хул аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из масал сий долаш ма дий, сий долаш дола Къуръан, из масал маьл хул цунна. ТӀаккха Къуръан цо цӀагӀа дешаш хилча беркат дӀахадаргдац цунна. ТӀаккха цӀагӀа ашараш цо лекхаш хилча фу беркат чудоагӀаргда цунна, фу хазале чуйоагӀаргья цунна. Цудухьа тахан дукхагӀа долаш дола бозбуунчаллаш, дукхагӀа долаш дола жиний лазараш, сенах да, цу хӀамаех хьадолаш да. АллахӀа ший нийса долда вай. Амин. Раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, вай цхьаькха бусалба воша вар хетташ, хьалха, да, дин царна кӀезига низ беча хана, кӀезига дин тоӀадеча хана, бусалба дин цхьа оагӀув лаьца, хӀаьта хӀанз дин царна хӀама кӀезига совдаьннача хана, дингахьа вийрза саг, эрсий меттала вешта аьлча, Хьалха коммунист хиннав из, хӀанз юха цу Даьла къахетамца тоавеннав из, гучахьа вена долча хӀаман чухьа къайлахьадар ца хиннача хов вайна. ТӀаккха саг ламаза хьалхаваккха, цу сагага дуӀа дайта, мишта да аьнна хетташ вар вайга вож. Эггара хьалха, масала, цу хана цу коммунистий Ӏаьдал долча хана нах шин тайпара лоархӀаргба вай. Цхьа уж малаш ба аьлча, белгала ламаз де дезац, Даьла вац яхаш, белгала гӀалгӀай мотт лебеш нах-м царна юкъе. ХӀа. Цар даьр вайна бӀаргагучох керастал да. ХӀана къайле цар АллахӀага. Гучахьа цар хьалеладаьчох, цар даьр керастал да. Нагахьа санна цу хӀаман тӀа Даьла вац, ламаз фарз дац яхаш, нагахьа санна цу хӀаман тӀа уж латташ бале, царга дуӀа дайта мегаргдац, уж ламаза хьалхабаха мегаргбац. Нагахьа санна, масала, цу хана тӀа иштта хинна хинна, Даьла вац, ламаз де дезац яха, цул тӀехьагӀа дин кӀезига моаршо яьнначул тӀехьагӀа ха а хайна, ше леладаьр харцахьа долга а, ше леладаьр керастал долга а ха а хайна, цул тӀехьагӀа ший иман кердадаьккха, тоба даьдар аьнна пайда дац цо, хӀана иман кердадаккха деза цо. ХӀана аьлча Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз фарз хилар, цу мел долаш дола хӀаман дарий даь, ший иман кердадаьккха цо дале нагахьа санна, цунга дуӀа дайта мегаргда, цунга дуӀа дайта мегаргда, из ламаза хьалхаваккха мегаргва, цунна тӀехьа ламаз хургда, Дала мукъалехь цу сага дуӀайна Дала жоп лургда. ХӀана аьлча саго мел чӀоагӀа цо керастал цо леладаь, цул тӀехьагӀа ден са лакхе кхачале хьалха цу саго иман дуле, из саг бусалба саг ва, иман дилла саг ва, из саг ламаза хьалхаваккха мегаргва, цунга дуӀа дайта мегаргда. Цхьабакъда шоллагӀа дакъа да, шоллагӀа дола дакъа малагӀа да аьлча, цхьацца Ӏаьдалах озалуш, Даьла вац яха дац цар, е ламаз фарз дац яха дац цар. Масала, цхьацца цу вахаш, цу воаллаш, нагахьа санна, масала, ба цхьа балха оттавеш моттиг хилча, хӀаьта цу партий, коммунистически партий цу вахача, цу воаллаш из вале, хӀаьта ший иман лорадеш, ший ламаз, марха фарз да яхаш, Даьла ва яхаш, нагахьа санна из хинна вале, из саг тахан а цу хӀаман тӀа дӀалатташ, из хьавоагӀаш вале, из саг иман дилла саг ва, цунна тӀа хӀаьта ламаз хургда, цунга дуӀа дайта мегаргда. Даьла сагӀа, баркал. ТӀаккха цхьа хаттар да-кх, ИбрахӀим. Цхьа зӀамсаго ер хеттар. Кхыча юрта, масала, ваха дӀавода, хӀанз-м хьалха-м цу юрта дӀаводача хана, дӀавоагӀа воккхагӀчунга, иштта шун юрта ваха хьавоагӀаш вар со, ваха мегаргвий со, Ӏоха мегаргвий со аьнна хоатташ хиннадар вай хьалха денз даьша, оаш хьадувцачо. ХӀаьта хӀанз-м дӀаваха иштта мала юрта Ӏохов саг. ТӀаккха укхо яхачо, цхьан юрта ваха дӀавахав ер. Хьо укх юрта фу де вена, укх юртара вац, хьо дӀацӀагӀо, юртара дӀаваха яхаш, цхьацца къамаьлаш хов сона йоах. Из ала мегаргдий, йиш йолаш дий из аьнна? Из белгалдий вай? Бусалба наха юкъера цхьоагӀо мел йохаш, бусалба наха юкъе барт мел эгӀаш долаш дола хӀама бусалба дино хьарам даьд. Бусалба дино могаш дац. Бусалба саг бусалба нах бахача метташка, моллагӀча метташка дӀа а ваха, Ӏохайча, цу бусалба наха йолаш йола бокъо я цун. Цу бусалба наха долаш дола дика да цун, цу бусалба наха долаш дола во да цун. Цудухьа из чӀоагӀа сий доацаш во къамаьл да из. ХӀана аьлча тахан е вай мохк, бусалба нах бахаш мохк ба. МоллагӀча юрта дӀа а ваха саг Ӏоха а йиш я, цу моллагӀча юрта, цу юртара кӀалхара баьхача наьха йолаш йола бокъо я цу сага. ХӀана аьлча, цу юрта дӀа а ваха, из ваха Ӏохайна вале, цу юртарча наха лаьтта доагӀача хана лаьтта дала деза цу сага. Цу юртарча наха долаш дола дика, во да-кх цун. Цудухьа из чӀоагӀа во къамаьл да, мегаргдолаш къамаьл дац. Цхьабакъда хьалха цхьацца дӀабоахкача наха, иштта цу юрта коренной аргда-кх вай цун, ший бух болаш, ше ваьха волаш вола саг, дукха из хьалхаваккхар, да, масала, туркъ оттавой, тхьамада оттавой, имам оттавой, сенна из даьд аьлча, дукха хӀанз са кхетамагӀа, да, дукха дог лазаде хьогӀ, дукха дог лазадар я хьогӀ, цхьа тӀавена саг, цхьа иштта юрта дог ца лазаш хилар кхераш, кӀал волаш вола саг, из оттаве гӀертаб аьнна хет сона. Цхьабакъда из тӀавена вола саг, дий хьона, эрсий меттала притеснять оал цунах, цун, дий хьона, кӀал гатувса мегаргьяц. ХӀана аьлча из бусалба саг ва, цу юрта, мичча моллагӀча юрта ваха Ӏоха йиш йолаш вола, моллагӀа волаш вола бусалба саг. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара Мадинате пайхамар хьавенача хана, пайхамар Мадинате вӀалла ваьха саг хиннавац. Мадинате вӀалла лийнна саг хиннавац Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Мадинате бахача ахӀлоша пайхамар, цун асхьабаш тӀачӀоагӀа ийцаб. Цудухьа пайхамаро цу ансарашха царца дика хилалаш аьнна пайхамаро васкет даьд. Пайхамара аьннад, уж дукха безаргбац хьона, аьннад, уж ансараш. Уж дукха безар Далла везаш бар-кх, аьннад. Уж ансараш гоама хургбац хьона, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Далла гоама венначун мара гоама хургбац, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цар ши сесаг йолчо, пайхамари цун асхьабаши Маккара Мадинате хӀижрат даь хьабаьхкача хана ши сесаг йолчо цаӀ юташ, шоллагӀа сесаг дӀалуш хиннай, цхьа мехка чӀегилг мара йоацачо ах дӀалуш хиннай, шоай мел долаш дола хӀама цу хьатӀабаьхкача пайхамарца, цун асхьабашца дийкъа а дийкъа моттиг яьй цар. Пайхамар Мадинате ваьха а ваьхав, Мадинате кхалха а кхалхав, Мадинате дӀаволла пайхамара кхалхар хиннад. ТӀаккха цудухьа вай пайхамаро леладаьр леладе ма дезий вай. Деза. Цудухьа пайхамар Мадине дӀавахача хьаозар вац, хьаоза бокъо яц, цхьанне саго, аьннадац пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Асхьабашка аьннадац, хӀа, пайхамарга хӀама ца оалаш, пайхамар хилара вита-вита асхьабашка аьннадий, асхьабашка аьннадац. ХӀана аьлча цар мухӀажирунаш ансарашта чӀоагӀа ийцаб, цар уж чӀоагӀа хьажа-хьажаб, Даьла царна раьза хиннав, уж дукха безар бусалба наьха декхар да. Цудухьа уж мо долаш дола къамаьлаш мегаш, дувца мегаргдац бусалба наха. Кхыча юртара саг тӀавенавар аьнна, из бусалба саг ва, цун цӀий, цун рузкъа бусалба наха хьарам да, цу сага хьакъ лораде деза бусалба наха. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал хьона хьавара, хаттарашта жоп дара, АллахӀ раьза хилва. Амин. Массанена. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дезаш волда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.